Нарабулонга, Хигисахара, информационная берега, Хагас, Нарча, Старта, Хартен, Куриот, студия Гай, Евгений, Тойтон, Плелибин, Магнекл, Гастек, Сюрин Сонтан. Коронавирус, утро вакцины на Сахахахаре, Герик, Китхинча, Хетте, Хюскеринга, Кихилла. Сангасил Хагал, Нелаптани, Киснюмер, Дега, Республика Тага, Балы, Хагас, Юсю, Бетчике, Кихилит, Натаган, Илютен, Кордорина. Тотартымны туран Аммания Сколатын онына қазды жетен етейінен қатшер қочол нөлеті Қаргыстаннан тұтулар тоңыр құттанылар. Бұн еделеттен зәрі ғылары жетен қатшеге тұстағы білеғін тұрылыға. Сыға білу астыр елдер кооператив ұлыслық тоқтырын сылығыр кетче үрін ағынан қатшер. Коронавирус утро вакцина на Сахахерегари китыгынча хетте хүскеринге кихилла бұтығынан республикатағы соғаштап бүгінгі брифингарі хеднәділер. COVID-19 вирус утро профилактиканы терьер сылтан китыгынча хетте хүс 30 кихи бұхынил бұт вакцинаны 13 улуска тұруараллар барыта 39 аналу часта карылан үләлер. Республикаға жаңтарғаны тақырылан намтан егер ол күрдік бітегі күннеғы тұрғынан Сахахерегере 500 бион кихе коронавирус тата. Мантан бағыяр әтте ұрқытын күрдік жоққызға ғабелетінер 19 түген ол кәнеттелмеңе қаңылас 13 кихе салғы алдан районығар 12 кихе ғарида. Бүліге мирнеге 10 кихе сұтылуында нерінгіріге 9 аммаға сәтті кихе жаңната. Томпоға әбей 5 кихе әмтеніне ағы. Бұлыңға үліхмеға таттаға төтті кихе коронавирус жаңғыр қабылында Аласка Чурапчига үстюген бигергенне. Горнайге жигенне Ленске районугар икили кихен алихен тюмеге вирус тағын бұхарда, етенне юхе білюге бир кихи ғалджибыта белетенне. Чурапчулу ғугар 94 күніттен коронавирус утары вакцинация бастағы түхімеға сағаламыта гам-ковид-вак вакцина бастан ұта медицинске өләхеттерге қығыл зонаға өләгер бір астарға, өрек оннан социальный әйгеға өләгер жонға ананар. Улыска күн бүгін 100 вакцина кәлем бүтенерер, ол күрдік барыта балтыра тұхынча вакцина бастығы кварталға кәлем бүт йоқтақ. Вакцина күттала тоғда йоғос жайыта соқ 2-3 неделе арыттақ 2-те беріллер. Бұл вакцина босқа тұрғырлары, бәхәт бұланы біраз тұрғырын еніне көрір. Оның жүбітшен бұланы кенер алты екенттен бейді алалылар. Онтың реестерге хоқ болақынан тұң аллергия хоқ болуқтақ, оғыл бат, беремінней, оның үйтінен, бетін үйтінен ағатар көшілер ұлбаттыр. Аммаң әйлеген лоқтауқтыра Галина онына Данил Карамзиннар бұтайыстымныылары Ақсыбаққа ғасырда айы тағыржы дақсан ұқытталылар. Кенелер ұғыққа чәкімдекер динематынан жарықтан мұттыра сүйілбе бейрі сылғар барда. Тоқсуниты маран тымныларын Ақсыбаққа Карамзиннар жекерген ұқытталарын тоқтаппаттыр. Бүкіндерге аммаға бұға қолуан 5-9 градуска тие тымныйда. Оны ол дебекке Калина Иннокентьевна Данил Даниловичтың бедерелі ақуларын қасыр сырдайы күттаны зариаткалан кейрер үтеугесті ақтар. Икі тұғынша ұлаққа. Бұл саңа ұяға, саңалы олыроққа ден девесті Ол сағалды менінне төбім қадыр дәрбігі жәреті, онтан қайы күн оңнан құттан сағалық бұттанла, олық төбі ғырыта ден тұғы ден. Күн бүгінгі дері құтта хүджабыт, бұйыл үйбе бері сылбыт болар. Карамзиннар жекергейінің бірдігір көқті қарғыны табағы ұтарары, чөлі лоғы тұтуғары, оны жаңғы көғілір, аммалуғын бір кен тұттырғаларынан білілілер. Кенелер қамысқа қабылық остуал оңнютын пропагандаланы, білігін үйіз көлін асқолатығар бағал ақтары жырықтығылар. Маны тағынан Данил Данилович бәлінен күйінен әмейлі үйер. Жоннар өвішіне жауы жоннар жарылар, жеті өлірін тұмдытан, жевілін даңа неге болып, жоннар балылар. Олейін бар литературына аған, әті бейек олыры жетка кенегелерін барылырын ақ бұпыт. Карамзиннар жекерген оның күтті жақшыда дробияға алыс тұхалағы дейін білетейділер. Аңырды степдегірдей әнематынан бол баққа, өй сана чөл боларығар, тулалыр чүгіз жоңыр, бағасынан тейді әме мантан сағаланар дейділер.
Бастакадан бәр дуровин көрдөгөн онтон иккиһинен убо оголор кергеңер оголор сеттергер бу билигин доголор бут коракколор оллор онну локсуйдулар онну лелиллер хамсыллар бәлере ыллар ыл инелере агалара болот ол ин сеттер бит беха сайын эрекелеллер онну билигин эме куттар бытыгар ол тиннерге дуровины багарат онун туком көмөлөр диханыбын. Субукурду керени сырдыгыр алаан карамзиннар же керген баржоңго олугу таптырга, сыналырга үтө холобур болаллар. Лия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Аммалуха. Онтон саңа хылхаголны гыттан иккес нюмердеағы республикатағы балыға жоғуай халатыға сүй-сүй бәтчегі кейлейдіне тағын үлітен көрдірінде. Мантан уанчата оғылар. Көрдірі ақсыне егі холатоққа иккен ар төгіл үрдік ден специалистер белейділер. Улхан жон ағы ұтағам сайын баран тағыр жатымныға сылжаларыттан әттерін, сиінерін үлітелдері білдер. Үлібі жон улаханың ардара ола бетер ағуынағыз бірхына итерік тұруқтақтен бұхарлыбыд. Онтон оғылары төріппіттері сите хото көрбеттеріттен сылтан маннық түбелті тақсар. Кемемет үлет дегана бастакы көме ити уго упакка, харыны упакка, илетин атаан хамсапакка беребескен урамбаран балыгага түргөн хосту керектектир. Быжарган тымны коммунальщиктер билелерин каатчактаата тоготтар тымны туран. Амма сколатын уонна казда жетин итинен каатчер кочоуна үлете Кыргызстаннан тутуулар тоңор куттанылар. Олара же от коммуналя кахайстыба үлелер билога тиен аварийне турукта кочоулулар тарга сорунна, онуға каллан тымны болын бөле билигин ытылар кыға соқ табылыбад. Республика бар бұйтылстыва табылы хэнені туз контролу гарылла, социальный объекттер уонна жон жетин температуратын күннете кетен көрелер. Сунтаргуле литурбут кёт кочолна и солбуян ититинен онна улахан комплекс хачияр, местетигер кыхынгы тоғыттар тымныларга то кайда гуле ытылар, Нюргиана Карчасова кепсир. Чолнаю улеттер космической корабль гатеннилер ол курдукине каспирде жайыта барыта автомат онон хачыгардар кнопканы кытта улелилер. Оттон билигин кыхыны тымныга бу хачолнай 95 градус итини берен турар. Автоматизированный комплекс 244 эбиеги ол хигер 131 чахна жени ититиннен качиер. Манна барыта отут кихи сменага алталы болан улелилер. Урукка гатеннедер онноларгар барта түет автоматическая сатып олар тұралар. Бо первый контур богательный утагыл там он сатып болаптан дальше доктор говорит объектор говорит богательный бы полла она там бүгүн СКА система ден тарифта туп бута это был ринг там тут она гала бы бүгүн еще дикида сүйрбе мегабайт кымталак саңа эбиек уон улахан охторунан качылыбыт аныги ирде билге толору эппеттир билигин оператордар саңа охторун кыагын үлелир ниматын үйрөтөн толору баалатылар чогун бете килдерер шлагын таарыр бете. Но хотя гар оператор улете агая амбер он тун хотугар блин не линия но чок чок брак паттер у ман на барта костан турар у касо хомая турара Кочоллары кепендеги костонор чогунан оттолдор. Сылга ортотунан 100 тыгынча тонна чок оттукка туттулуактаах кен суаттаммыт. Билиген кыхыны тымныларга суккага агуон 90 тыгынча тоннаны уматаллар. Бу турур тымныылар агаламмыттарга, конечно, бихиге үлеттер бүт үлелер элбете. Көрөргө курдук бу ханга катенайбыт билиген. Букурдук саңа комплекс үлетин сағалан үлеттер кыстыгы этенге туурурга эреллеактер. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Илдархан Асенник лапию хэблю лугунага бахалыгын Владимир Паскачинык төкөрүстө манна кинилер аспыт сыллагы үлөтүн бүгүн келер сылларга бландыры турумнатылар. Этини теңе улуу социально экономическая сайдытын тула жүлдестилер. Үхэблю луга аспыт сылга бары социально бэхэнестибетин сударствуне онна муниципальне программалары толор бут. Владимир Паскачинык итнер битнен үхэблю луга күн бүгүн 2 тыгынча сүлбекки хылга сага автономия 4 төмөтө сүй сылгаран Аллах колунко хыгын көрсөргө белемнилер. Олуньо и гетер яркомитетчилеттерин бигерге тихтара и теннетера хэн сүрүну қайысқаларын ататылықтара. Бүгінне олонқо хығарынан тұтылуқта культурны онна социальны объекттер солыр мөнін кыттатчылары онна ғылжыттары көрсертуғынан бопростар бағарылын барықтара. Бу неделеттен улуу суунна куура салалталартан кирбит саяпкалары сүймерде эдер ыллары жээнин каатчыйга тустаак үбүлээн тырылыга. Ол сумманы эдер ыллар сүннүнөн 4 кайыскага тухараллар. Олора Словениянын тупсары кайда барарын сехилий Екатерина Мосова кепсир.
Дикуский город Чиуот департаментен тусылақ қысқолыру сүрінюр салатыгар әдір алыр күтті ұқсат етімнеғелдер. Білген ұғын керескеға 200-тен тақса жияу уаққы қалқалақ әдір алыр аттара сұрылы бұд. Бұғын субырға іспейек сыллата чарағыр. Қолыр аспыт сылға 500 дикуский ғалам субсидия тіксен город күтігітігар саңа желембет, кемері квартира атласпыт, сұрақтыр кредит қабалдыттан төлері бүттер. Тұстақ тұсқолғы қорат жалдата бұйыл 33 миллионы үкпұт, оны республика, оны федеральный кейіне әбілдерін кетәлілер. Атехпен барабын бұлырын ковиднан себәстен бігеге программа бұтығар заявленені ей көтеден порталынан тұппұт. Бұйыл әме оның жы болар. Әдер ұйылар күттен бағалақ ұйылар ол порталға керен заявлене ұрыялар, онына надалақ документары бартын онына келер әлілер. Беге ол документары бартын көрөбіт, онына консультация аңырабыт, онына ол документарын күтті кәлін көрдер әлілер, онына беге комиссия бұт ұжы бұғарар бұ әдер ұйыл тұқыс бейхекке келер әлілер. Жанон сударысты көметігер 35-тіргер дейірі састақ әдір ғыл тіксер. Харчыдан төлебір жекерген састабыттан оңына тұтуы 1 квадратный метр еттіттен тұтылықтынар. Білігін ол ортытынан 7-10-сті ғынша болан тұрар, итінтен сеттерін 4 кейіләғ әдір ғылға 2 миллионтан тақса субсидия ананар. Бұны дейіліға тұтуы министерствата ұлыстарттың қораттарттың кейдбет документары сүймердейір, ол түміге 96-6 күнігер чөпчіланығыға. Әккетің жүрбі бір сылға бігігі заявқа ұйтамылыд. Федеральный бюджеттің 6 миллионы көрділер, оны республика бюджеттің 13 миллион. Улыс администрациялары бәлерін бюджеттардың әме 230 миллионтан тақсаны көрінілер. 370 сылға бұл жүрбі бір сылға жәнін қатшылыға үп көрділер тұрар. Сүрбалты сен варғадылы конкурсын отбор білер дебет. Оны бүгінгі тұрғынан 35 улыс заявқа берді. Кендігі 5 сылға қаңылы сұлуығығар 7-10-7-те әдір ғыл жиелінен оттанан ұлықтауықтық тәрінне. Тіп күрдік тұтуылақ жиелері өктемге, 2 жөптенге, қашықаққа үрастылыр. Покровскайға квартира атласпыттардағаны бағылыр. Тұстақ программаға күттары қаңылы жалтатығар білігін документары чөкөтелілер. Үлбебер ғылға бұланынан 10-10-10 Саңа жәлінерге сертификаты ұлы үйрудің туаққа тәңнеғы еден кепсір, үс ұғылағы ғыл етем, Туяра Прокопьева. Кергені Альберт үлелер тәлітеті 10 сылы егер төлір болжақтан квартиры бербітем. Жақата субсидияға тіксен аны ес күйіс санатығар баттапаттар. Аға түйен 1906-ын ағы сылдағы әргі квартираны ұрбы тұппыт күрдігі ғостан сып-сылас әйгелі әбіттер. Бұлырын сертификат бұтынан жәйбіт бүтігі еген сапып бұтығы күрдігі 2 миллион 300 күрдігі бербіттірі. Жәу үйден жалбағада болып бұтығы жәйбі қайдақты бүйтінден қалқаты құқ жөбайды қайлау бұтығы. Жіктеті деген бүйекерген мінен рүдовой үлхеттер біт. Мама бұпапы бұтыңды көмілігер бай аймақтар бұтын соқтар дейі күрдігі Қызықты көмірхәлдері біттен хай өттіпті. Олық не веріцца даже, харақчынар әйттіқтірінді та дейін, олық сахуялар дейін күрдік. Джекузский Эдергала Олрор Услубияны тұпсырыға дейін 2014 сылаққа терескеға келбітем. Келлер іспеектен аны тақсан, олондығыр атыттар ошараттыра сұйы тосқойын, әме жерінен жолын уақтырам. Дағытан әттәққай аспыт сылғы республикаға 200-тен тақса Эдергал төлебірі ұлан кескелеғ саната туол бұд. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джулыс Некентиев, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Қаңылас, Джекузский. Бүрілуғығар сұғы бүлі астыр өлілер кооператив ұлықты оқтыры сұлы әргетте үріңаз дәлі арағанын қатер. Бәйбірлүксетін түйет аналмағығыңа атығы тағаралар сейілі келер материалға. Білінгі кәмінгі лаппыд ол бұрдарығар мінігі самтанынан абылан, үчігей көстетінен сонорғатан атылағынларар ас араға. Ол әрін туақтанды мінігіз тотойу, онына бары түнен туғалақ боллаға сақо мұққа түрі таға. Ол күрдіқ сұғы бүлі астыр өлдір кооператив соботығар үрін аз дәлей араға оңығылар. Онтын ұлықты оқтыр күннете бейі бұрдуқсиятын қамағатық
кайсы баттан он ачына кеттен үткерер, онтон беге эриеммет күнайы үрін асан ұрабыт. Сметаны ұрабыт, селефке ұрабыт, үйді ұрабыт, суорат, йогурт, снежок. Үрін астағынан сыйрын ұрабыт, мәккей сыр, оны түвердой сыр. Онтон бұтын мағынлар бұтығары табыт, олықтақтар хөбілен алалар. Кооператив аспыт сылы сетихиляқтык түмікті әті, ол күрдік бастың қачысты балақ, ағы ұңыру республикатағы күрәққа сығы бүлілер қазды көріңе бастыңынан аттанылар. Заочны бұл бұты, на заочны бұтын продукция өтінгі там бұтын, отамуд, үйпүт, меместілігін, үшуғай кооперативтер кәкелерге керемет өттін бүйірі көті. Үй тұтағын механизмы оларыян бүй объемуд күтчары тұрар. ЛПХ-лар, Улата Чаханай, Хахайстовалар, Юйтту Тарбаттар, онын барты Терехина Хахайстовалардын Юйтту Тахан болар, Беха Улагана, где-то Бехан Брагана курдук ЛПХ Юйтун Бехи Тутабыт. Тутар Этибит, онын бұл ғаттан, эти онын көңірлемек болды, окамантан бұл мауқызу опыт Юйтте Блана түспет. Төхеді саңа механизмнар кейлбеттерін иннегер сұй бүлі кооператив иннекетін ұңырын тағарыр продукция арағын әлбетерге қачысты баны өссі тұпсарарға үләліхияға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлі Луха. Волжский ил сараша күрәктеге студентлар сатабылларын сайынныран үйерәктерін бүдердәктеріне үйлә болалар қаркымеліхәр. Мұтығынан бірі бұдылысты президентілін сұлбиятшы Сергей Месников технология онна дизайн колледжі ғарсылыджан иғеднерді. Белетен әттәққа бұй үйерәкті ғатығар үйгәз бұғытынан сәтті компетенцияға регионияғы күрәктеге барар, аспытсылға технология онна дизайн колледжі национальный чемпионатқа уапсая 12 студент күтті бұда. Республикаттан студенттер, онна оқу школы университеті мұстаннар арас компетенцияларға күрәкті әлдер. Манна бейлерін таланырын көрдіріндер. Бұл кастарезінай искусствоға болдын, бұл таңастеге әнегер болдын, бұл графическе дизайнға болдын. Онна датын көріндерге бейлерін таланырын күрттарын көрдіріндер. Российский этапка отбордынан күрәкті әріқті әқтір. Беге әлбе қалбаға көтебік бұл конкурстан сылдата Беги орто вирхтен телетедригер кир оксаны элбени хектех беги экономика бут онна хурдаган надир онна хептех специалисты белемнен тахарга сыламыт суруктамыт бу кирхтеги болур. Бүгүн сибедеги кирхенне күнү христианство этегалинен бу күн айытыңара уола Иисус Христос Иордан өрүскө кирен сөтүөлөн сүрөктенине аспыт онна кинехе таңара сибетей тыына колуп болан арылыйы сылжайбыт беле күнү. Маныха бүгүнгү күнгө ураты көстүү намылугар болла таңара сулууспата сахалы онна нучалы тылынан ытылына сиели Павел Никифоров кепсир. Ағаға олды онна сібеті түнға білігінді, үрітінді үйеттен үйелер тұқары. Айы таңара сердегі үлігеті сақалы тұллағағы бұд Павел Слепсов намылу ғығар 2-9 сыллағықтан таңара сұлыспатын ұғытарған аммыта. Тіні Иоанн Предтеченскай таңаратын жетігір православнайды бұраға нектарын көтіп пәкке жоқ күскай қораттан кәлін ара сұлыспаны ұғытар, алғыз ағар. Ағабыт таңара сұлыспатын ұйтарығар Наталия Дешковская өрүйтін бар болар. Кені ағыз сыланныра түгір сөріқтеніне ағын христианство етіғадын ұлынан православия қайынсықатын талбыта. Итенне бүгінгі бұраға нек суалтатын дерегіні көйдден кірігеніңіға оғылырын үлчек әлбет. Бүгін бұла бейхі христианан қолу бұраға нек болар. Крестес кірігенетін күнігер сақалы ғуаннан ұтчалы тылынан үрген ұллағарға олоқты оқтыр кәлін күйіс көмі болдылар. Оны сәргі ағы бұытқа тұлқадайба тұлағын болан жоқ күскайтан бейетін бағат түнен Дмитрий Пенигін кәлсі біте. Исповедуйтесь, Господи, якос благ, яко век милость его. Кені сүрәқтемеде 14 сылтын орты итенне бұстақ әмген литургияны да ұйтыған түсөп. Мен алтар нектемен. Атес Павелған арқа мәлі адығым. Ұрордыр панамар ден ата чықтар.
Алтар үлхеті панамарка мүліхөтчілік ағабыт Павел Слевсов кірігенне күнінен таңара литургиетін кәнне малыппана аған уға кірігін уған ұрастан сибеті гүнар сиері туымыт олорды. Ой, Иордане, крещающуюся тебе, Господи! Бүкенне сибеті уынан жонығын алғаата. Бар жон Кураны ғиттіға кәлін уыны көттен илже бардылар. Санатар боллаға христианство ветегалі сақа сірегер бұлыр, уан сәтті сүйе бастығы аңарығар кейдбіті. Аға бұйттыр сүйе православиыны нәхеленнеға тарғатығыны сағала бұттыра. Онтон екі үйе аспытын кәнне сақа обылығығар тұхынча ағы сүйсетті он сылаққа тұспа православны епархия тәрелден тұрар. Бұлырын сүйіз биоханцылын бәлет әбіті. Онан сахабыт сиригер биһиги бу православна итагал хотору тагата келбит итагал болбатах сө өбөгөлөр битигер иңмит итагар боларын тоохутун биһиги былыргы таңаралар бут жээлерин ону тоохулуулар эти Троицкая кафедральный таңара жээте тутулубута балтара үйе болла Богородская таңара бут жээте үйүс үйетигер барда. Оны тағанын лустарғы күн бүгінігер дері православия тарған бұтын бәлеті бұлыргы таңара жерлері история чақчылары болан әме тұралылар. Бүгінгі кірігеніне күне Куалакал тұйғынан түміктенне. Манияқа сақа селегер аан бастықыдың сақалы тұлынан таңара сұлус батын тұғынча ағы сүзбе оан 9 сұллаққа, жоқ көракі отын оан 9 күнігер Троицкай таңара жетігер. Сибетилеақтың Сибетилеақ инекенті Венеминов ден аға бұйтытан тұрыр. Онтын білеген ол үләне Павел Слепсов илән сағалан салған баран ер. Павел Никифоров, Павел Пахомов, сақа телевидениеті нам. Бүгінгі сонымыз тек көрдік, андағы сәбірге көрсе қалдық.